sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Mo gro rekin, me frwi lamer, rekin lasie, rekin feros, zozo feray ki kraz dife, bat so lezel lor nou lesiel. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Bonzour e bienveni dan Ou Koze Nou Tande, biensir, lor moradio.com, enn web radio, web TV ki sible ou ki konsakre ou dedie a bann Morisien de Moris, de Rodrig, d'Agalega, bann Chagossien ki res a Moris ou ki res an Angleter, e osi, biensir, tou la diaspora, setadir tou bann Morisien ki viv aletranze, ki imigre, et cetera. E donk, nou dir zot mersi pou zot soutien. Zordi, nou le 1er septam, donk, enn nouvo mwa ki pe koumanse, e oktob, novam, desam, nou fini ariv lafin de lane. Rapel nou lor 54 56 68 69, 54 56 68 69, nou ena enn premie lapel. Alo? Alo? Bon, mo pa tann li bien, hein. Li pa kler. Bonzour. Bonzour, bonzour, mon ami. Koze ou, Lani, ou ki a lantenn la, koze. Mo trouv enpe laktialite dan Moris, kot dimoun, mo trouv, Martin pe koz avek bann zournalis, lapolis vini dir, "Hey, pa, kouma dir, misie isi, pran boug la, zet li, sipa ki zafer." Mwa, mo ena de, trwa kiksoz pou dir, Mame Kanak Sabi. Pran bann amay, pran bann apay, met zot laz lor zot lekor, met enn plak, mo ena 65 an, mo ena 70 an, mo ena 75 an, ekrir enn let Premie Minis, Komiser Polis, sisi lapres, sisi DPP, sisi Prezidan Larepiblik, dir zot sa, nou pou al manifeste parski nou pa dakor avek zot pran later, zot bat dimoun, zot ramas dimoun, zot ale, kot misie Pravind Jugnauth riban, met bann amay, met bann tata, met bann vie dimoun, manifeste. Pa bizin lager sa, pa bizin fer sedision, pa bizin, kouma dir, fer revolision. Wi, dimoun, met laba, trouve, kouma dir, tou zafer pou sanze. Gouvernman la pou bizin, kouma dir, pli bagaz, parski wit amay, oubien wit apay, oubien wit tata, inn vini, pou met zot la, lor zot lekor, dir lapolis, e nou lapolis la, nou pou al manifeste divan sa manifestasion, sa seremoni la, me selman nou bizin proteksion, parski gouvernman pe dir bann lezot dimoun pou vini sipa ki zafer. Me ekrir. Vwala, mersi bien a sa oditer la, e li permet nou rapel ki, kan mo ti travay dan Top FM, par exanp, avan mem ki, mo ti pe dir tou le dimans pratikman, ki ce qui est donné ne peut pas être repris. Kan ou done, gouvernman inn donn enn organizasion, pa kapav repran li san ki gagn negosiasion avek le benefisier. E li pa nek arete, ou nek ras later la. E ki pou fer ek later la? Ki pou al kree dan Redwi, dan le triangle de Redwi? Ki pou al kree laba? Pou al kree kwa? Enn lotel, pou al kree kwa? Enn zar de, mo pa kone mwa, enn sant, e alor ki pe dir bann lakominote tamoul al dan enn lot landrwa, par La Vigie laba, dan bwa, e laba ki zot bizin al fer zot sant kiltirel. Be mwa, mo demande, be kifer li pa al dir sa bann promoter de sertin proze ki, be al dan La Vigie zot, kifer bizin tir zot, inn fini donn zot, Bérenger avek Sir Anerood, ki ti donn sa alepok, e zordi, le gouvernman aktiel pe bliye ki ena enn zafer ki apel pérénité de Leta. Kan Leta inn pran enn desizion, si sa desizion la, li pa inkorek, li pa enn desizion diktatorial, mo panse, mwa, ki bizin diskit ek bann partner, bizin diskit avek bann benefisier de sa terin la. Pa nek pran li enn kou inilateralman e pou donn sa ou bann kopin, bann ti kopin, ti kopinn, et cetera. Nou pran enn lot lapel. Alo? Alo, Gayavi? Wi, bonzour. Salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Lasante ki manier? Lasante pa tro bon avek sa friser la, ek rematis, anfin, ou kone ou kalite problem gagne. Ale. Wi, akoz sa friser. Wi, Gayavi, sa zafer ki inn arive kot ou la, la. Wi. Sa manifestasion la, li bien, bien grav, ofet. Ou kone lapolis, li pa ti bizin azir dan sa kalite azir la koumsa. E sa misie, sa enn Rajen Narsingh la, li fer so manifestasion, wi. Me bann la pa ti bizin blok li, li pa fer britalman avek li, ou pe konpran? Be la kisannla ki pou rann kont sa zafer ki inn arive la, la? Be nou ena enn komiser, li, komiser di la, li pa pe trouv sa bann aksion ki arive la. Be ki mo kapav dir, be zot pe les fer sa ki zot kontan dan sa pei la. Ale, mersi boukou. Mersi, e ben vwala, ou pe dimann mwa, anfet, ou ena rezon, britalite polisier. Kifer sa kantite britalite polisier ki finn ena? Rajen Narsinghen, enn iniversiter, li ti travay dan Liniversite Moris kom lecturer, senior lecturer, li ti enn profeser dan drwa, savedir lalwa. E okenn sa bann dimoun ki vinn manifeste, ti ena zis 10 kouma lalwa, normalman, kouma kapav manifeste, me okenn parmi zot pa ti bann trafikan ladrog, vouzot. Zot pa pros avek MSM, vouzot. Al gete kouma enn dimoun, li pa konn nanye dan zafer bato, dan navigasion maritim, kouma li finn ariv lor Wakashio ki'nn eswe lor Brizan kot baraz Mahebourg. Zot pa bann residivis, zot pena bann kes kont zot, ankor mwin bann kes de drog e ot, de trafik de drog. Me fode pa ki nou kapav fer enn zafer koumsa. Dimoun pe manifeste pou enn drwa, pe manifeste pasifikman. Kan demin, ena enn gran proverb ki dir, kan demin ou ekraz, ou persekit, ou reprim bann manifestasion pasifik, ou mem pou antor demin si bann manifestasion deraye. Mo pa pe dir fer li, nou touzour dir kouma Gandhi, fer ou bann demann, fer ou bann revandikasion, soutenir li par bann petision, soutenir li par bann manifestasion pasifik, se sa ki nou bizin fer. Nou ena enn lot lapel. Alo? Alo, bonzour, Bayabi. Bonzour. Bayabi, mo koz enn tigit lor kote kominote tamoul. Wi. Bayabi, kominote tamoul pa per de zot. Me selman ena enn drwa dan Redwi, sa terin la, kan ou done, se rase. Apel sa rase, sa. Apel sa, ou pe ras terin, ou done, pa par ou, par papa, par Paul Bérenger. Konpran la, Bayabi? Wi, wi, se zot mem ki ti donn sa later la, alepok. Wi. E sa ki lepok ki donn sa later la, gagn 20 an de sela. Aster ou pe aste sa later la, ou pe dir ki samoul fer mal. Me selman, kone, mazer lakominote samoul, zot pa vilger zot. Me selman, lao la ki pou fer so travay. Bien sir. Li pou vinn stagnat. Hein? Li vinn dan Pierron. Li get sa Mama Kalida. Mama Kalida ki fer tou. Sa ki mo ena pou dir ou, Baba Yafik. Mersi. Lakominote samoul. Mersi. Lao la pou fer so travay. Mersi boukou. E mo pe sa bat. Alo? Mersi boukou, mon ami. E mo refer enn ti lapel a nou bann oditer, a nou bann internot, a bann dimoun ki swiv moradio.com, e soyez bref, setadir o maximum 2 minit edmi, 3 minit, ou fini dir tou seki ou ena pou dir, prepar ou bien, koumsa nou pa fer bann lezot dimoun atann e li kre enn problem. Kanta mwa, mo pou fer le minimum de komanter, me parfwa, mo bizin fer komanter, piske seki dimoun la pe dir, zot mem zot anvi gagn mo lopinion, e nou va fer li, olie mo fer enn editorial pou bann lezot fer, mo pa fer editorial, mo fer enn ti komanter lor seki ou pe dir. Vwala, nou ena enn lot lapel. Bon, vwala, 54 56 68 69, 54 56 68 69, apel nou, donn nou lopinion lor seki pe pase dan nou pei ou seki pe pase aletranze, lager o Mwayen, o Pros-Oryan, lager Ikrenn, Larisi, so invazion de Likrenn, et cetera. E ou intervenir e ou koze san okenn problem. Nou pena okenn restriksion, nou pena okenn sansir, sof ou bizin konpran ki ena lalwa. Mem si nou enn radio, televizion web, nou pa tom sou la ziridiksion de IBA, me sepandan, ena lalwa sivil, ena kod sivil, kod penal, ena bann zafer ki nou pa gagn drwa koze, par exanp, nou pa gagn drwa fer difamasion, nou pa kapav aksepte ou fer sedision, nou pa kapav aksepte ki ou fer bann zafer kriminal kare kare, ou fer bann zafer rasis kare kare, nou pou aret ou, mem si ou pe kritik gouvernman, ou fer li dan le kad legal permi, no problem. Si ou pe vinn flat gouvernman osi, dan le kad permi, no problem. Me fer enn zefor, pa, parski sinon mwa ki bizin koze, e se anfet lemision se ou koze, nou tande, e mwa osi mo parmi ou, donk nou kapav koz koze. E vwala, taler ver 1 er mwin 15, 2 er, nou pou ena Yogita ki pou donn nou so ribrik, setadir li pou prezant so ribrik ki apel les grands titres de la presse étrangère. E kanta lapres lokal, nou pa pou fer enn rapel bien striktire, setadir nou pou koz koze, kan mo trouv enn zafer ou dir mwa, nou al zet enn koudey lor lapres de se matin e nou va fer enn ti komanter. E vwala enn tipe ki nou lemision pou deroule. E an atandan nou trouv enn, nou gagn lot lapel, nou kapav met enn lamizik, si larezi kapav met enn ti lamizik pou nou, enn ti sega oubien enn ti sante bot pou li, zis pou nou, kouma dir, met sa lanbians la atraver nou radio, pou ki zordi dimans la, ki letan tre, tre bon, ena soley e tou, e ansoleye plito, e se bien apre tou sa bann period de lapli e de frwa, setadir fer fre, fre, fre. A larezi, silvouple, enn ti sante pou nou. Alo? Alo? Ah, nou pa tann larezi non pli. Alo? Ben, gete, pa kone. Nou kontigne, nou ena zisteman, Sa ti garson ki trene ti lekor fre, fre dan bann linz ki baye. Sa ti garson ki trene ti ti lekor frel frel dan bann linz ki baye. Ti zepol frel kourbe anba pwa tro lour pou li. Ki zame pa finn zwe kouma lezot zanfan zwe. Ti lekor finn vinn zom san pas par zanfan. Fron plise ti lagel amer, get so lavi pase ale, panse kapav enn lot lavi pli kler. Sa ti tifi ki trene ti lekor frel frel dan bann linz ki baye. Sa ti tifi ki trene ti lekor frel frel dan bann linz ki baye. Ti zepol frel kourbe anba pwa tro lour pou li. Ki zame pa finn zwe kouma lezot zanfan zwe. Ti lekor finn vinn fam san pas par zanfan. Fron plise ti lagel amer, get so lavi pase ale, panse kapav enn lot lavi pli kler. Sa vie bonnfam ki trene ti lekor frel frel dan bann linz ki baye. Sa vie bonom ki trene ti lekor frel frel dan bann linz ki baye. Ti zepol frel kourbe anba pwa tro lour pou zot. Zot ki'nn fini zot letan, rime dir tout long lavi. Lekor kas kase, inn vie san mem remarke. Fron plise ti lagel amer, get zot lavi pase ale, panse bizin enn lot lavi pli kler. Voilà, apre set mizik, set Bonzour, Bayavi. Ena enn tapaz lor telefonn la. Bonzour. Bonzour, Deepak. Ki manier, Bayavi? Bayavi, mo pou koz sa. Ena enn problem ek ou telefonn la, mon ami. Alo? Alo? Alo, wi? Ena enn problem ek ou telefonn, ki fer sa tapaz, li grinse. Li grinse. Wi? Mo pe koz sa insidan ki arive dan Kot Dor la, Bayavi. Wi. Bayavi, sa insidan la, Bayavi. Sa trwa dimoun ki'nn ramase met dan vann la, Bayavi. Bann inn rantre trankil, inn rant dan vann. Zot al dan vann kare kare, sa trwa dimoun la. Zis kouma misie Rajen, bann la pe pran li, pe met li dan vann. Avan sa, ou get sa video la, mo get sa, mo krwar 10 fwa. Kan li'nn travers sa baryer la, li'nn al lot kote, kan manifestasion, bann la ti pe ras sa bandrol la, li ti konn travers bien. Isi, kan trwa lapolis pe dir li travers sa, al lot kote, li'nn zet so lekor anba. Li dir ou, ah, mo pe gagn douler, mo malad, mo zenou fer mal. Aster la, kan bann la pran li met dan vann, li pe pous vann la, pe rantre trankil, asiz dan vann. Si ou ena ou drwa, ou ena tou, ou ena stasion, ou ena pou lor ou. Me aster, mo trouv ena de depite Lamok. De depite Lamok inn vinn welcome li kote stasion Saint-Pierre. Pardon, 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 silvouple, pardon, pardon, silvouple. Mesie, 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 atann mwa, ou dir zafer de depite, pa ki zafer. Ou bizin dir mwa exakteman ki ou le dir par la. Non, mo pe rakont tou, lerla taler ou dir mwa, mo pe rakont. Non, me dir mwa kisannla depite, pa ki maron, pa ki ou dir. Dir mwa. Pardon? Pardon? Me ou pe rakonte ou, ou pe dir mwa depite, pa ki depite. Fode pa ou insilte bann dimoun. Mo pe dir ou de depite Lamok ti vinn laba. De depite kwa? Mo dir koumsa, dir travay isi kan fer miting. Donn zot lokazion pou koze dan miting, donk. Vinn fer so isi, miting isi. Mesie, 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 gran misie, gran misie, mo pa kone, pa dan komite santral MSM ou koz parey, me zis ki mo pe dir ou, ki ou dir de depite Lakok, ou le dir mwa ki sa ve dir? Non, de depite Lamok, Lamok, mo dir ou, de depite Lamok inn vinn laba. Lamok? Miting divan Welkin. Ah, ena depite Lamok tou? Wi, depite Lamok, se la. Ah, be dan MSM, ena depite Kalchoul? Non, me ou pa gagn drwa, me ou gagn drwa dir seki ou anvi. Ou pa dan komite santral MSM la? Aster, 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 Baya Habib, enn defile pou vinn get enn dimoun malad. Enn dimoun ki malad pe repoze, enn defile, 60 kandida, mo krwar Paul Bérenger, Rajesh Bhagwan, mo krwar Samuel Baichoo pa vini. 60 kandida travay, pe vinn get sa group la. Apre sa, mo dir ou enn zafer, Baya Habib, kan ou fer politik, ou pa fer politik ar bann sosiete pou rod lavantaz. Ou fer mwa riye, ou fer mwa riye. Al dir sa, al dir sa avek Pravind Kumar Jugnauth, ki li servi tou bann sosio-kiltirel pou li fer diskour politik. Al dir li, si ou ena kouraz, si ou ena lekouraz, al dir li, mon ami, mon cher ami, al dir sa avek Pravind Kumar Jugnauth. Les mwa fini koze, les mwa fini koze aster. Aster, ou dir enn zafer, kan ou pe fer politik, mazine dan nimero 13 laba, ena tou kominote reste laba. Ou pe vinn defann zis enn sel kominote. Mwa, mo dan kretien, mwa, mo dan kretien, so, mwa, mo dakor sa. Nou resi gagn batiman, mwa, enn manm dan sa soz la. Nou resi gagn batiman san bizin depans kas. Ou kone konbien nou pey kotite, Baya Habib? Nou pey 25 roupi kotite. 550, la, so lokasion pou rantre. Sa, ou ki pe dir sa, hein? Ou ki pe dir sa. Mo pa kone. Ladan nou pe gagn batiman, Baya Habib. Mwa, kote kretien, nou pe gagn batiman, e pe donn enn batiman 50 milion ek so lakle. E ki ou bizin plis ki sa? Ou va Ki ou bizin plis ki sa? E ou pe badine, ou pe fer politik. Ou pa fer politik, ou fer politik, ou, mwa osi mo fer politik. Dir mwa enn kou, eski, kisannla ki servi pli boukou bann fet reliziez pou zot fer bann diskour politik? Kisannla ki servi bann sosio-kiltirel pou gagn bann post, ena ki gagn post, ena ki vinn mem chairman de sertenn asosiasion, de sertenn organizasion gouvernmantal? Mesie, kouma li apele? Deepak, soyons honnêtes dan nou bann kritik. Si ou pe kritik le Parti Travayis, le MMM, ki pe fer politik lor enn baz kominote, enn baz relizion, be ou bizin get dan laglas gramatin tanto kan ou leve, Ti get dan laglas, fer ou lapriyer e dir Bondie met ou dan le drwa semin. Pa vinn fer bann kritik kont bann lezot, alor ki sa aplik pou oumem. Nou ena enn lot lapel. Alo? Alo, wi. Alo? Salam aleykoum. Salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Alo? Sa va inpe, wi. Mo pe dir ou enn zafer, Yes. Mo pe dir laktialite zordi. Pardon? Enn zanfan lekol. Non, yer mo tann, mo dir Premie Minis pe fer travay dan mall, pe dir ou, pe donn internet, sa. Bon. Me misie, mo poz li lakestion. Li avek so bann minis. Ou krwar se zanfan lekol, la ou 18 an ki al lekol zordi? Non, ki zot pe fer? Enn zanfan rant dan lekol, li fer Form 1, Form 2, Form 3, Form 4, Form 5. Me 18 an, li pe aret al lekol. Li pe donn nou internet gratuit. Li pa donn sa bann zanfan la internet gratuit. Donk, bann la ki ena bizin? Sa bann zanfan, anba 17 an la, 15 an, 16 an, 17 an. Ale, omwin depi 15 an. Zanfan la ti pou aprann dan internet, kan ena kiksoz pou li aprann, me ou pe donn zanfan 18 an a 25 an. 18 an a 25 an, trwa kar dimoun, trwa kar dimoun pe travay ladan. Kouma ki fer, akoz bann la pa vote. Akoz sa, 17 an, 16 an, bann la pa pou vote. Bann, savedir pe donn sa avan eleksion, tou bann 18 an pou gagn vot, pou gagn vot. Me ou tousel lazistis ou. Ou pe donn kado. Donn zanfan lekol la depi Form 1, depi Form 5. Ki fer ou sorti 18 an? Ki fer sa? Ena stratezi politik ladan. Aster, mo poz lor zafer, sa bann problem pe leve la, bann zafer sosiokiltirel la. Ou kone, nou sosiokiltirel, li la, lot. Sakenn get sosiokiltirel, ena dimoun vinn fer polemik, ena tou kalite nasion, tou kalite mizilman, indien, tou pe fer polemik lor la. Sa zot problem, sa zot zafer, les zot lager, les zot lite, parski bann la pe, gouvernman pe fane. Aster lot la pe dir non, pa ti donn sa, lot la pe donn sa, lot la pe donn sa, non. Get kouma nou pe rod nou kas, nou pe rod nou drwa, nou. Sa ki fer, ki pa fer. Nou, nou pe rod pou nou. Ena dimoun pe vinn polemike lor la, lot pe vinn polemike lor la. Pa bon, hein. Sa pe kre enn, li pou kre enn re rasial dan pei la. Politisien, kouma Pravind Jugnauth amenn sa pei la, mo pe trouve pou ena enn lager rasial. Pravind Jugnauth kontan met lager partou ant tou bann politisien. Kan li pe rod fer, li pe sorti, li pe fer. Anfet, nou pa kapav dir Pravind Jugnauth. Sorry, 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 sorry. Nou pa kapav dir Pravind Jugnauth pe rod met lager kominal dan Moris. Anfet, le MSM e so bann alie, zot, li dan zot lintere pou ki, li zot dan zot lintere pou ki ena enn bagar rasial, enn bagar kominal dan Moris, e zot panse zot kapav ranvway eleksion, me selman zot bizin kone ki, mem si ena leta dirzans, finn ena eleksion dan Moris. An 1970, be ti ena eleksion. E pourtan nou ti sou leta dirzans. E fode pa krwar ki ou pou fer enn bagar, kouma an 82, sertin dimoun ki ti rod al zet bann zafer, al fer enn sakrilez dan Gran Basin pou met enn lager kominal a Moris. Erezman, pa'nn ariv sa, e lepep Moris ti fini deside pou li pran desizion ki li pran, e nanye pa kapav anpes lepep pran ladesizion, ikonpri Pravind Kumar Jugnauth, so Sun Trust, so bann azan, personn pa pou kapav anpes sa pep la desid seki li, li anvi. Mem ou ena kas, mem si ou donn kas, mem si ou fer bann la devote, nanpes ki lapopilasion pou pran so desizion kouma li anvi pran. Vwala, nou ena enn lot lapel. Alo? Wi, alo, bonzour. Alo, wi, bonzour. Wi, se Ashley. Wi, Ashley. Wi, korek, Baba Habib. Korek la. Baba Habib, mo pe reflesi lor sa gouvernman la, enn kou la. Mo pe get li, mo dir, an larz, hein, mo pe get sa zafer ter la. Se koumsi ena enn puzzle, sa se enn puzzle ki monte. Ou kone si ou pran depi sa gouvernman la o pouvwar, ou pran tou bann koripsion ki ena, ou pran depi Saint-Louis, enn ta ankor ena. E lafer CWA, tousala, bann kontra ki done par milion. Kone ena boukou larzan. Boukou, boukou larzan ki rant dan lakes. Mo pa kone enn lakes nwar, sa mo pou dir ou. Korek? Sa 500 milion Saint-Louis get la, pa kone ki ena apre zordi la. Apre, ena pake enn bisten, kantite ena koumsa pou. Me sa kas la rant dan lakes nwar. Epi, lerla ki arive? Sa larzan la, dapre mwa, sa larzan la ki pou al ranz lopital, sa larzan la ki pou al ranz klinik. Konpran ki mo pe dir ou la? Aster, ki fer, lerla enn dimoun pou deside kot li pou pran pli bon later. Aster sa later redwir la bann abit. Enn mari later sa, ki mo pe dir ou sa. Wi. Parski li dan sant laba, tou pas laba, mem metro pas laba. Li pa enn kouyon, li pe pran sa later la. Mari biznes kapav fer laba, laba, abit, konpran ki mo pe dir ou la? Li pa enn later, se pa tro dan kwin Moris, pa dan kwin Cannes, se pa ki zafer sa. Wi. Nou bizin konn fer ladiferans, ki diferans ena ant Leta avek enn gouvernman. Yes. Enn gouvernman, se enn gouvernman sinpleman, se enn lokater dan enn lakaz Leta. Ki signifi, boukou dimoun pa kone ki vedir Leta. Leta, setadir enn lakaz kot ena boukou bann rises ki lepep ki travay ladan. Nou gagn, dizon, nou pran larzan Labank Moris. Ena boukou larzan, boukou dolar ladan. Kas kont ladan mem. Ena nou later ladan. Parey kouma Agalega, sa osi ladan mem. Me kouma fetil enn dimoun, li mem pran tou desizion, zordi, li pou pran sa later la pou li, li pou donn so bann ti kopin, se pa pou ranz klinik, pou ranz lotel, e li pou donn sa Agalega, Lenn. Me li pa posib sa, bay. Mo panse bizin enn lalwa. Avan ou pran later Leta, ou donn enn dimoun, oubien avan ou pran Agalega, ou donn enn dimoun. Bizin fer enn vot referandom, se pa lapopilasion dakor lor la. Ou pa kapav ninport ki kouyon vini pran later, dilapide, donn ti kopin, ti kopinn pou zot lavantaz, bay abit. Nou bizin sanz sa sistem la. Ok, se tou mo ena pou dir. Merci beaucoup à notre auditeur, internaute ki fek koze la, efektivman. E later, ou bizin konpran ki le pouvwar, sirtou politik, zame li permanan. Ou kapav de manda, ou kapav fer trwa manda, me enn zour, ou pou bizin arete. Enn zour, lepep pou aret ou, lepep pou met ou deor. E lerla, ki pou ariv ou, misie Pravin Kumar Jugnauth? Ou kontan, ou dir ki 10 dimoun ti pe manifeste, misie Deepak Harisowan pe dir sa, abe zot mem ki an tor, lapolis ena rezon seki inn arive, be demin, parey kouma ti ariv ou le 24, le 25 desam, zour ou lavey ou laniverser. Ou rapel kouma lapolis ti aret ou? Ou rapel kouma lapolis ti fer domine ou? Ou rapel konbien dimoun ti vinn divan kazern, ikonpri Paul Bérenger et autres, pou vinn defann ou, pou vinn proteste? Be lot zour, kan pou ariv ou sa enn zour, kan lapolis pou aret ou, ena plizier rezon kan aret ou, mo pa kone, lakour ki pou deside si ou koupab ou pa, me lerla mo panse ki bann dimoun bizin pa vinn manifeste dan ou faver, pa vinn montre zot solidarite avek ou, e lapres osi bizin tret ou de set mem fason. Kwake mwa, personelman, kapav mo dir, bon, wi, sa, li fer sa, me si ena enn linzistis kont li, vreman ena enn linzistis, be nou pa kapav, kouma dir, res trankil. Sa nou metod. Me ou pena sa ou, sa kalite ki mo pe dir ou, ki mem si ou'nn aret mwa, ou'nn ferm mwa inzisteman, lakour pa'nn kapav, nanye pa'nn prouve, me mwa, demin, mo pou kapav lager pou ou si ou pe trete inzisteman, klerman inzis. Me ou pena sa kalite la, ou. Mwa, mo pa al asiz dan lotel, dan sipa ki landrwa, dan sid-es, sipa ki kote, mwa. Mwa, mo enn sinp ti sitwayin, e mo pe dir ou ki demin, fer atansion, karma, li revinn ver ou. Kan ou fer dimal, ebe ou pou pey li isi mem. Nou ena lot lapel. Alo? Alo? Bonzour, Baya Bib, se Patrick Diego Bassin. Wi, Patrick. Mo ti ena enn zafer pou dir pou misie Irfan Rahman. Dernie eleksion, kan ti met computer dan bann eleksion, eski li ti pran demann notifie lopozision pou sa? Ki manier li kapav desid tou par limem san notifie bann lezot parti lopozision? Mo espere ki sa enn kou la, tou deroul bien e ki pena okenn maldonn dan soz, ki misie Irfan Rahman veye a se ki biltin nimero 1 pa retrouv dan bwat nimero 19. Mersi, misie Maya. Mersi, misie Irfan Rahman. E sa enn gran boug sa, ou pa kapav dir li nanye. Zot sipozeman indepandan, me nou kapav prouve ki zot pa indepandan, e li kler, ena boukou bann evidans, me nou pran lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi, bonzour. Sa va, korek, lavwa pa tro bon la, mo trouve. Wi, mo kone ou lavwa pa bon, selman. Ale. Wi. Manifeste laba. Laba dan enn gran latant, mo krwar ena 2000 a 3000 dimoun laba. E sa osi, sa dimoun ki manifeste la, ti ena enn de laba, ek enn de bandrol. Sa mem pa ti ena okenn violans, lapolis finn fer avek, ou kone, misie Rajendra finn gagn enn ziris. Wi, enn ziris. Alor, wi, enn boug maladi, mo krwar enn operasion ke lipie, tousala. Nou pa ena okenn violans, sa bann la. La, me ki lapolis inn vinn, zot inn ale, me zot, kouma dir, bann, kouma apel sa, bann droge, bann kriminel, me zot sa bann la ale. Mo dir, ki sa pou ki travay avi? Hein? Mo dir, Pravind Jugnauth. Mo krwar Pravind Jugnauth pe gagn onte. Pravind Jugnauth pe gagn onte, aster, dan eleksion zeneral, lepep bizin ziz zot, sa kalite gouvernman la, pa pou revinn pouvwar. Mersi. Vwala. Mersi a set oditer e nou, ena enn lot lapel pe rantre, mo krwar, hein, mo pa kone, telefonn la pa bon. Alo? Alo, salam aleykoum, David. Wa aleykoum salam, kisannla sa? Raouf de Quatre Bornes. Wi, ale. David, souvan ou fer referans avek sa, avek rezon, hein, sa kanpagn kominal ki ti amenn an 83 la. Lor sa, ti 57 milion sorti disik la. Ti dir lor sorti disik. Alo? Wi, koze ou? Wi, wi, mwa politik, mwa, hein. Touletan zot finn trouv larout, touletan zot bor larout, wi, e mem tanto, me selman tanto, Parti Travayis, tanto MSM finn fer servi mem pou zot gagn pouvwar. An 1953, sa, avek sazes ti gard so parol, malgre presion pou Bérenger aksede o pos de Premie Minis. E la, dan lopozision, sa la ti pe dir, zot ti fer referans avek Lafrans. Zot dir koumsa ki enn Franse dorizinn magrebien pa kapav vinn prezidan Lafrans. Pli tar, finn ena Rishi Sunak dan Langleter. Demin, petet pou ena Kamala Harris. Diferans avek Rishi Sunak, a Moris, nou tou fils de migran. An Angleter, zot ena pep otoktonn. Be, Habib, sa, mo pe panse, sa 6 milion dolar la, sa ki pou al konstrir sa bann sant kiltirel dan soz, kouma apele, dan Côte d'Or la. Mersi bien. Vwala, nou ena enn lot apel. E donk, sa zafer 10 manifestan la, enn manifestasion pa plis ki 10 dimoun, mo pa kone si pa dan regleman sa, e oubien dan bann lalwa, nou pou sey telefonn enn avoka e ki kapav explik nou sa zafer 10 la. Mwa, seki mo konpran, zot ti kapav amenn 200 dimoun, 2000 dimoun pou manifeste. Me selman zot inn swazir 10 dimoun, parski ou pa kapav amenn sa kantite dimoun la, ena enn regleman. Mo pa konn sa lalwa la bien. Si ena enn avoka ki pe ekout nou, silvouple, apel lor 52 5, non, 54 56 68 69. 54 56 68 69, pou ki zot donn nou enn ti eklersisman, parski mo pa enn avoka, mo pa enn ziris, si nou gagn kikenn ki kapav fer li pou nou, e ou kapav apel lor 54 56 68 69. E mintnan, sa misie la pe koz lor Mahen Seeruttun, mo ti pou dimann Mahen Seeruttun, ou ti minis de lagrikiltir pandan lontan, de minis de lagro-indistri pandan lontan. Ki ou finn fer pou fer nou vinn self-reliant, oubien pou fer nou gagn ase prodwi pou ki nou pa inporte? Nou pran lot apel. Alo? Bonzour, Baba Habib. Bonzour. E bonzour, bann fidel oditer. Baba Habib, enn plezir pou koz avek ou enn zour dimans. Mersi. Wi. Bon, seki finn arive mardi a Côte d'Or konsernan sa manifestasion la, Rann nou later, biensir, mo pe dir li, mo lopinion sa, biensir, sa pou anbaras le gouvernman pandan kanpagn elektoral. E sa pou fer li boukou ditor. Mo dir, mo dir li, hein, bann ti kan pwason pik dan so lagoz. Li bizin reponn boukou zafer. Enn zafer bien, bien sansib sa. Me mo poz enn kestion. Eski enn pandit, enn maulana, enn pret, ou enn asatza, kouma nou dir, eski zot gagn drwa al fer politik aktiv ouvertman e siport enn parti politik piblikman? Yes. Vwala. Bon. Sa zot gagn drwa. Me mo kone ena enn konsey, be ki rol konsey de relizion? Mwa, seki mo kone, Baba Habib, ena bann institision kouma Medical Council, si enn medsin finn fote, donk sa institision la, li ziz li, li kapav destitie li, e li tir li dan lalis de medsin. Kouma Bar Council osi parey. Me la, nou tann dir le Père Grégoire. Bon, sa pe fer polemik, nou tann dir sak 5 an li fer so aparision, nou pa kone ki pou ena. Alo, wi, nou pa kone ki mars a swiv pou ena. E la, so sinbol, nou fini kone ki li ete, me ouvertman li pe fer li. Mersi, Baba Habib. Vwala. Mersi, mo pa pou al fer okenn komanter lor, kouma sa apel, Père Grégoire, Jocelyn Grégoire, ki mo konn li tre lontan, me mo ti pou bizin kanmem dir li ki li vre ki bann pret kapav intervenir dan bann zafer sosial, me pa fer bann par deryer rido, zot ena bann lafsel politik ki pe rese, e lerla deor, devan, zot pe koz larelizion, le dogm, pardon, le valer kretienn, et cetera. Nou ena enn lot apel. Alo? Alo? Salam aleykoum, Baba Habib. Wa aleykoum salam. Alo? Wi, mwa, mo ti pou koz lor bann politisien, zot tou vini, wi, kan zot pankor vinn minis, zot dir mo kamarad, mo bann kamarad. Apre, kan zot vinn minis, nepli tann kamarad, gagn koutpie dan es avek zot. Alo? Alo? Vwala, touzour lemem problem, hein, personn pa an tor, nou tou an tor, e se enpe domaz ki pe gagn sa bann problem teknik o nivo de bann telefonn, e misie la, li koupe par limem, bon, vwala. E an atandan ki nou gagn enn prosenn apel, fer enn avoka, silvouple, e explik nou sa zafer 10 dimoun, swa wit dimoun divan parlman, 10 dimoun, et cetera. Fer kikenn explik nou sa, parski mo pa kone, mo pa le al fer, indwir bann popilasion an erer. E mo pa enn avoka, mo pa enn ziris, donk li pa neseserman ki mo konn tou. Sinon, mo ti pou misie konn tou, e misie konn tou, kone kot so plas ete. Donk nou kontigne, 54 56 66 68 69, 54 56 68 69, apel nou. Me silvouple, si ena enn avoka ki pe ekout nou, bizin ena kikenn. Sinon, be, mo pa kapav al indwir lapopilasion an erer e mo donn explikasion ki mo pa abilite e mo pena lekonpetans rekiz. Silvouple. E nou rapel ou ki taler enn ti moman nou pou ena Yogita Babu, ki pou donn nou enn apersi de bann gran tit de lapres etranzer. Inn avoy nou. Bon, inn avoy nou. Ale, nou pas sa enn kou pou nou get enn kou ki pe arive dan pei deor. Kote? Bonjour Baba Habib, bonjour à tous. Voici les grands titres de la presse étrangère de ce dimanche, le 1er septembre. The Guardian au Royaume-Uni pe koz lor difikilte, kazi inposibilite pou amelior akse aux handicapés pou transpor piblik. Bann exper pe dir ki le mank de staff, de sipor e de movez atitid pa ede pou donn akse egal a tou lemond. Tanni Grey-Thompson, enn ex-para-atlet medaye dor, finn rakont so mezavantir dan Londres a King's Cross Station, dan seremoni ouvertir des Jeux Paralympiques a Paris, e li dir ki exkiz de lapar de London North Eastern Railway pa pou sanz nanye. O Brezil, lakour finn donn lord pou sispann X, enn platform rezo sosio ki ti koni kom Twitter oparavan, parski Elon Musk pa finn amenn so reprezantan legal dan le dele ki lakour ti prevwar. Di kote klima e anvironnman, an Ostrali, bann siantis finn dekouver a linteryer de later, otour de lekwater, enn band de metal fondi ki pou ede a dekouvrir bann sekre lie o san magnetik terestr. Di kote Hollywood, le dokter Mark Chavez, ki ti pe tret Matthew Perry a la ketamine, lakter pli koni dan seri Friends kom Chandler Bing, finn aksepte so fot dan le dese de lakter lane dernier e lakour finn demande a seki li retourn so lisans medikal. An Frans, lemond pe koz lor les Jeux Paralympiques 2024 ki finn debite a Paris le 28 out e pou termine le 8 septanm. Lasinn an premie pozision avek 25 meday. A note ki azordi, plizier paraatlet morisien, kom Noémie Alphonse, Roberto Michel e Anaïs Angeline, pou partisip dan bann disiplinn. Nou swet zot bonn sans e ale Moris! Di kote lager o Proche-Orient, Izrael pe afirme ki li finn resi tie trwa manm di Hamas an Sisjordani e finn anons lafin d'une opération dan sertenn zone de Gaza. Lorganizasion des Nations Unies finn demann Izrael pou aret toutswit sa vast operasion militer la e estime ki bann abitan de Gaza finn ase soufer. Le Washington Post o Zetazini pe koz lor vaksinasion masiv kont le polio de plis de 600 000 anfan dan Gaza. Izrael finn aksepte enn koridor imaniter pou permet sa vaksinasion la, apre ki finn dekouver polio pou la premier fwa an 25 an. An Ind, Times of India pe koz lor Premie Minis Narendra Modi, ki'nn dir pandan enn konferans ki le pep indien zame pa finn montre enn mank de konfians dan le sistem zidisier e ki li demann bann ziz donn priorite bann ka lie a la sekirite de fam, a savoir ke le viol et meurtre d'une doctoresse à Kolkata le 9 out finn sekwe le pei an antie e ti ena plizier manifestasion. The Indian Express pe koz lor sitiasion o Bangladesh. Le minis des Affaires étrangères de l'Inde, Jaishankar, finn dir ki avek bann sanzman politik dan sa pei la, zot pou kapav atann ki ena bann pertirbasion. Li finn osi dir ki pena okenn rapor ki montre ki inondasion dan sertin landrwa Bangladesh lie a louvertir d'enn baraz de la rivier Gumti a Tripura. O Madagaskar, RFI pe koz lor nominasion enn nouvel prezidant a la tet de la meri d'Antananarivo. Se enn sanzman inatandi apre le remaniman di gouvernman. RFI pe osi koz lor la chute du prix de la vanille sur le marché. Madagaskar finn export 4 tonn de vani set ane-si, konpare a 2 tonn lezane presedant. Vwala enpe, Bay Habib, seki pe pase zordi dan lemond. Mo swet zot tou enn bon dimans a lekout de Mo Radio. Mersi, Yogita, e pou sa rapel des titres, des grands titres de la presse étrangère. E bien sir, kouma ou kone, ena boukou bann eseans elektoral inportan, par exanp, aux États-Unis, pou ena eleksion prezidansiel le 5 novam, mo panse, e ena Trump, Donald, ki pe manz avek, kouma apel sa lot madam la? E, Kamala Harris. E nou pran lot apel. Alo? Alo, Bay Habib? Wi, bonzour. Bonzour. Bonzour tou dimoun ki pe ekout mwa. Wi. Yannick, se, mo pe koz lor enn problem ki pe arive aktielman dan lapolis. Yannick? Wi, wi, koze, l'antenne est à vous, monsieur. Koze ou. Wi. An 2019, ti ena 450 dimoun ki ena fer aplikasion e ena fer enn exame pou bann moniter oto-ekol. 450 dimoun fer exame, selman 43 inn pase. 43 inn pase lor 450? 450. Me sa, li feb terib sa mem. Wi, enn tes, ki apel exame mem. Right? Me ziska zordi, nou ariv 1 septam 2024, bann permi la pankor finn done. Ah bon? Pankor finn done, gagn sink bann ane. Ena dimoun inn bizin kit zot travay parski si ou travay dan enn plas, ou pa gagn drwa. Ah, ou pa gagn drwa la, oto-ekol. Wi, inn bizin lwe enn batiman pou kapav fer enn biro. Me malerezman, Vayabi, komiser inn donn 31 dimoun, fodre ena bann kandida ti al met kes Lakour Siprem pou vinn dir ki, vwala, komiser pa donn permi. La, inn gagn enn mwa, de mwa apepre, inn donn 31 dimoun, inn donn permi. Sa osi bann pros. Bann pros, kouma dir pros, se bann lapolis inn gagn avan. Bann ex lapolis ki kit zot travay, zot gagn zot lasom, zot gagn lapansion lapolis, zot inn gagn avan. Bann pros di gouvernman inn gagne, me malerezman, Vayabi, ena 11 dimoun ki pa pros di gouvernman, pa'nn donn zot permi. Voilà, merci beaucoup à Rajen. E tou sa letan la pran 5 an, pran pou donn enn permi a enn oto-ekol, pou li diriz enn oto-ekol. Me kisisa sa? Ena dimoun gagn sa lor vites, avan li fer aplikasion, li fini gagne tou, ena dimoun. Telman li chat. Chatwaz, zot apel sa, hein. Mo pa kontan servi sa langaz la, me selman la, li vinn kouma dir inpe difisil pou pa servi li. Telman zot bootlickers, hein, e zot gagn sa lor rapidite, boukou kiksoz koumsa arive lor rapidite. Si ou fer enn aplikasion delo, ou pe fer enn konstriksion, kapav ou lakaz fini konstrir, ou pran delo prete avek enn vwazin ou enn vwazinn, oubien ou sarye delo depi larivier, mo konn kot sa, pou fer ou konstriksion. Ou fini konstrir, ou fini gagn tou, lerla apre CWA donn ou sa permi la. Mo pa pe kritik personn dan CWA. Mo pa pe dir ki bann dimoun dan CWA aktiel, zot responsab. Mo pe dir ou, se le sistem ki responsab. Se lametodolozi ki zot servi pou donn permi. Enn zafer li pa konplike sa. Ou vini, ou tcheke, ou gete, tou korek, tiyo inn bien plase, et cetera. Oubien ou larg li. E me boug la, kouma pou, madam la, misie la, kouma li pou kapav konstrir so lakaz? E sa, se pa zis zordi, sou se gouvernman. Mwa, mo rapel, mo ti pe fer konstriksion an, mo pa kone 1900 pa ki lane. Ou kone, mo bizin pran delo prete avek enn fami e fini konstrir. Lerla, kan mo fini al reste tou, lerla, donn mwa delo. Me li pa korek. Misie, bann travayer pa an tor, bann inspekter pa an tor, e mem bann kad ki travay dan biro a CWA a Saint-Paul, zot pa an tor. Seki le koupab, se le sistem ki met an plas. Si ti ena enn sistem ki donn ou dan enn mwa, mo donn ou enn repons. Ou fer enn aplikasion delo, nou proses sa rapidman, e dan enn mwa ou enn mwa edmi, mo pa kone, selon ki nou kapav deside, ou donn mwa enn repons, li negatif oubien li pozitif. Si li negatif, kifer li negatif, ki manke dan mo aplikasion, ki bann zistifikatif mo bizin prezante, mo pa'nn prezante, e tousala ou bizin fer li rapidman, parski konpran bien, enn dimoun pe konstrir, oubien enn dimoun pe bizin gagn enn priz delo CWA, be li bizin gagn li. Li pa kapav gagn li 5 an apre. Li pa bon. E li pa bon pou ou, ki travay dan CWA, dimoun pou dir, be sa, ki pe arive baya? Ki pe arive bayo? Ki pe arive tchatcha? Pena delo, pa pe gagn delo. Mo pa pe koz delo ki koule dan robine, mo pe koz robine mem pena dan ou lakaz, ou pa kapav ena enn robine dan lesans ki ou bizin pran delo prete. E rann enn servis, nou kone ena tre bon kominikater a la CNWR, si nou ti kapav verifie enn kou bann kes, konbien tan dimoun atann avan ki li gagn delo, e delo, se enn zafer esansiel, elektrisite osi, parfwa gagn bann problem, bizin ena bann intervansion X, Y, Z, finalman, bann dimoun la gagn zot elektrisite apre plizier zour. Me li pa bon, mo pa pe kritik ou mwa, mo pe zis dir ou li pa bon. Li pa bon parski dimoun pou dir ou, be to manze, bwar, to asize, to pa travay, alor ki ou travay. E fer enn demars san sistem la, mo espere ki le gouvernman ki pou vini, enn prosin gouvernman, li ava pran bann langazman pou li aktiv tou aplikasion, ki li delo, ki li tout-à-l'égout, ki li wastewater, ki li delo ki fini trete, e delo potab, e tou sa bann zafer la, bizin, enn dimoun pe demann telefonn, enn seri bann zafer la ki dimoun bizin kapav gagn li dan enn letan rezonab. Mo pa dir ou mo fer aplikasion zordi, apre demin, mo gagn mo delo, elektrisite ou telefonn, non. Mo dir ena enn limit, me fode pa nou depas limit la, parski dimoun la, li bizin sa servis piblik la. E ou peye par larzan sorti dan fon piblik. Mem si ou travay dan CWA, ou travay dan CEB, anywhere you work, ou travay pou lapopilasion. E ou kas ki pey ou lafin di mwa, e tou leres, li peye de fon piblik, e fon piblik, li konstitie de bann tax ki dimoun peye, e ou kone kantite tax dimoun peye direkteman e indirekteman. Donk, vwala enn tipe seki mo ena pou dir, e nou kapav fer enn ti break, piske inn ariv, mwa, mo pa kone, inn ariv pre 2 er. Donk, nou ariv omilie, e nou pou ena ankor 1 er tan pou nou ale avan nou termine a 3 er. Donk, nou dir zot, vwala, nou dir larezi, si ti kapav met enn sanson, enpe, ki pena soley, letan e bo, e met enn ti sante enpe pli, kouma dir sa, enpe pli jalsa, jalsa, vwala. E enn manier parle sa, me Jacques, Jacques est un grand connaisseur de la musique. Mo pa krwar ki ena boukou dimoun a Moris, e petet dan la diaspora, e ki konn lamizik morisienn osi bien ki li, ki li sega, ki li lasanson angaze, ki li potpouri, ki li sante angle, franse, afro-kiben, arab, mo pa kone, just name it, il le connaît très bien, e nou kont lor li pou avoy nou enn zoli ti lamizik pou nou fer sa break. Enn mama li inportan dan lavi ninport ki zanfan. Seki pena mama li santi li malere dan tou kalite sirkonstans. Tou move sime, tou move lavi, me la kan to pran so leker blese. Fode pa fer li tro lapenn koumsa, li finn bien soufer pou li met. malere dan tou kalite sirkonstans. Nou move sime, tou move lavi, me la kan to pran so leker blese, fode pa fer li tro lapenn koumsa, li finn bien soufer pou li met twa la. Mo mama, mo remersi twa, tou seki to finn fer pa kapav rande. Twa ki ti la, to finn grandi mwa, me zame to napa finn les mwa tonbe. To finn ansegn mwa tou bon direksion pou mo napa vinn enn move vakabon. To ti touzour la, me pou to gid mwa. Me la mo demann mwa konbien tan, konbien tan to pou tonbe leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to fer, me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan fon mo leker li vini grave. Konbien tan to pou tonbe leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to fer, me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan fon mo leker li vini grave. Konbien tan to pou tonbe leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to fer, me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan fon mo leker li vini grave. Vwala, mersi a Zak, enn ti lamizik ki fer nou rant dan lanbians. Efektivman, taler la, nou ti pe koz 10 dimoun manifeste e explik nou sa, le pwin legal. Nou pou gagn dan kelke minit, nou pou gagn enn avoka, notre ami Maître Dave Ramano, e ki pou explik nou enn tipe se kwa exakteman sa zafer 10 dimoun, swa wit dimoun, swa set dimoun devan parlman, zour ena parlman, et cetera. Li va explik nou sa. Nou gagn li la? Donk, vwala, e nou bizin pa bliye, e taler la, bann ti koz bann permi matlo. Gagn enn permi pou gagn drwa ouver enn oto-ekol. Konbien? 450 aplikasion, 43 inn gagne. Ladan, ena bann dimoun ki bann ansien polisie, ki zot inn gagn preferans par rapor ozot. E se terib sa, ki manier dimoun pou kapav viv dan enn pei kot ou bizin ena, outre ou bann kalifikasion, apart ou bann lexperyans, ou bizin ena osi ki kantite lafis, ki lepeser lafis pou kole pou le MSM, oubien pou le ML, oubien pou le PM, oubien ninport ki PM, non, apel sa Patriot Morisien, se pa ki, e ki ena lot, se pa enn lot, ena kat. Apre, ena enn dernie ki fek kree, li apel Parti Noter, li apel PN. Ena ki apel MPL, tou sa kalite ena, e nou pankor gagn Met Ramano. Ekoute, si ena enn lot avoka ki kapav intervenir, li dir nou, mo pa kone, li ti dir li ena 2, 3 minit, nou pou apel li garson, me li pankor ariv 2, 3 minit. Si Dave Ramano pe ekout nou, please, pran ou lapel, parski nou bizin gagn enn explikasion lor la, parski mo pa kapav explike mwa, si pa gagne mem ziska lafin, nou a gagne, li a vinn ver nou, e kit enn mesaz ar li, e donk, vwala, e nou retourn lor nou lemision. Li inn ariv preske 2 zer, non? Mo get ki ler inn arive la. Li la. Li vinn konsey li. Pas mwa li. Garson pa kone ki pou peze pou pran lapel la. Alo? Alo? Me, mon ami, li ti pe apele. Ti ena enn lapel taler la pe rantre. Me kan pa li, pas mwa sa lot dimoun la. Mo pa krwar, se pa posib. Anfin. Ou pa gagn personn la? Me ti ena dimoun ti apele taler la, mo garson. Pou la pez enn lot bouton ou koup li. Ena dimoun ti apele la. Si kone mwa, mo ti aprann teknik, mo ti kapav fer mwa, mo bann zafer. Malerezman, mo pa'nn aprann li. Alo? Wi, bonzour, Bhai Habib. Bonzour, se ki a laparey? Kovilan. Kovilan, ou lavwa paret diferan. Ah bon? Wi, akoz petet ki mwa, mo laparey ki pe fer mwa, fer li paret. Alor, dir mwa enn kou, Kovilan, bonzour, kouma sa va? Pe refer inpe? Bonzour. Bonzour, Bhai Habib, e bonzour bann kamarad teknik dan studio. E mo dir osi enn gran bonzour a tou nou bann oditer e oditris, fidel oditer, oditris ki nou ena, kouma mo gete la, aster la, nou ena preske 1260 dimoun lor YouTube e kelke 80 dimoun lor Facebook. Donk, mo remersie tou bann dimoun ki pe ekout nou fidelman tou le dimans, vandredi, merkredi. E samdi. Yer, pa pli tar ki yer, nou finn koumans enn lot emision ki nou apel Dekodaz, ki a et anime par momem. Hein? Yes. Donk, mo panse ou ti pe rod enn ti eklersisman lor kantite dimoun ki kapav e manifeste san demann lapermision di komiser de polis. Ou kone, li dan lalwa, me avan ki mo explik laseksion 3, sou-seksion 2 di Public Gathering Act, li kler dan lalwa, ki mo lir li an angle. Any person wishing to hold or organize a public gathering shall give written notice to the Commissioner not less than 7 clear days before the day on which the gathering is to be held or organized. But when it comes to smaller gatherings or less than 12 people, nou finn ena dan lepase, kan ena bann peaceful protest, nou pa bizin ena permision. Dan se ka ki finn arive mardi, lapolis ti okouran parski sa mouvman Rann Nou Later finn fer enn konferans de pres, donk pa bizin anvway invitasion oubien let dore o komiser de polis, parski zot ti fini anvway zot kamion avek zot bann bouncers e bann polisie vilger ki finn antagoniz, bles bann dimoun sur le terrain à Hermitage. Lot zour, dimoun dir kot dor, donk pa esey redore, dore bann kiksoz, sete Hermitage, dan le trou fon fin de Hermitage. Mo revinn, mo dir laseksion 3, sou-seksion 2 di Public Gathering Act, me anmemtan, li bon ki Morisien kone ki Moris e signater du International Covenant on Civil Political Rights, ICCPR, artik 21, ki finn signe an 1966, e Moris signater de sa ICCPR la. The right of peaceful assembly shall be recognized. No restrictions may be placed on the exercise of this right other than those imposed in conformity with the law. E nou ena osi laseksion 13 de nou konstitision. Except with his consent, no person shall be hindered in the enjoyment of his freedom of assembly and association, that is to say, his right to assembly freely and to associate with other persons. Nou ena osi laseksion 12, liberte dexpresion, ki finn bafwe par bann bandi, bann vwayou, lot zour, ki finn et amene par bann politisien. Nou kone ki politisien, mo finn dir li, e ena enn konstab de polis ki ti sir plas, ki reste dan nimero 13, ki finn et anvwaye par enn kandida depite e minis de Lil Moris, ki finn donn instriksion pou avoy bann bouncers laba an tan e lie pou ena bann konsekans legal. Ok, donk, mo ti anvi sa eklersisman la, me mwa, mo ti anvi razout enn zafer. Mo pou poz de trwa kestion. Eski sa ACP Latchann, hein, e ki an 2018, ti ena enn lartik de L'Express, kot li ti ankor superintandan, li ti partisip dan enn komite rezional du MSM o Sun Trust. Nou tou konn so kouler politik, li ena ledrwa, me li pena ledrwa moral pou li poste, pou li donn instriksion pou fer bann arestasion ilegal, bann arestasion arbitrer, seki finn arive mardi, e mwa, mo kapav dir zot, zot kapav kont lor mwa, mwa, mo pa servi violans. Dan nou fami, pena ladrog, nou pa'nn al manz briani, wiski, Mirinda avek baksou, nou pena batiman Sun Trust, me nou bann intelektiel, e mwa, laviolans pou koumanse avek mo koutplim. E mo koutplim, d'une façon intellectuelle, malerezman, malgre mo enn gran patriot, me pou ena bann konsekans a lesel internasional, kot mo pou denons set fason de fer, ladiktatir. E repons a minis Seeruttun yer ki pe vinn koz rapor ki finn ena, me mo dir misie Seeruttun, al lir le rapor du V-Dem, ki enn respectable institution ki baze dan Lasued, pran le swin a lir avan ou vinn ouver ou labous, misie Seeruttun, kan ou koz Moris enn demokrasi. E repons a madam Chakori, ki vinn sit le nom de Narsinghen, me mo dir madam Chakori, laprosenn fwa, kan mwa mo pou fer fim, me mo pou fer li vinn aktris laprosenn fwa dan mo fim ki mo pou fer. Bann transfiz, mo pa pou al avek le de de lakuiyer dan me propo, mo poli, mo dir seki mo bizin dir, parski mo res dan lalegalite, mo pa fer difamasion, me mo invit madam Chakori laprosenn fwa ki mo fer enn fim, li kapav vinn aktris, mo invit li. Ok? E donk, osi, Bhai Abid, sorry, mo interonp ou, avek enn lot repons a misie Ravi Ratna, ki ena enn drwa de repons, li ena enn drwa telefone li osi. Bann kestion ki mo poze kan Ravi Ratna pe vinn fer bann atak personel. Ravi Ratna, se pa enn kamarad par mwa, Ravi Ratna, se enn gran frer. Bon garson. Me kan zordi mo poz lakestion, kan li pe pran bann postir ki li finn pran pou vinn defann laviolans de lapolis, lamazorite de lapolis, se bann bon dimoun, se bann dimoun integ e konpetan. Me sertin de lapolis, se bann brebi, bann brebi gadez dan lapolis ki antas larepitasion de lapolis, zot pou peye an tan e lie. Mintnan, an term de Ravi Ratna, lakestion ki mo poze, kot lanket ki ti ena kan ti al fer loperasion so fam an Ind, kan ti ena enn grant? Eski li finn reponn? Mo pa okouran, mwa, me mo ti anvi Ravi Ratna vinn ekoute kan li ti gagn grant, kan li ti dan MSM, kan li ti dan le giron du pouvoir. E azordi, mo anvi Ravi Ratna vinn reponn antan ki avoka de la STC, li gagn retainer fee, me vinn explik lapopilasion konbien kas li gagne, se pa 250, 300 000 roupi. Mo pe poz lakestion ki Ravi Ratna vinn reponn lapopilasion, se pou sa ki li pran bann postir kouma li finn pran pou defann azordi le gouvernman. E seki pli grav ankor, Ravi Ratna vinn deklar kouma dir Blanche-Neige, se absoliman bann prostitie sur la plas piblik pou vinn dir li enn vierz, me se li, Ravi Ratna, ki ti tret bann zournalis, sirtou bann madam ki mo ena profon respe, pou vinn dir tret zournalis de femel lisien. Me sa, zot bizin pran zot responsabilite, parski an tan e lie, kouma dir, karma, parski ena enn limit pou tret fam, ena enn limit, ena enn fason pou tret fam. Kan ou enn politisien, ou bizin ou ena ou lalang dan lapos, me ou pa tret fam, fam zournalis, de femel lisien. Vwala. E Kovilen, mersi pou lintervansion, piske letan pe al touzour. Mo zis ena pou, an atann nou prosin lapel, mo zis fer ou enn de ti remark. E il est vrai, se vre ke Ravi Ratna, ar momem, li ti dan enn emision ek mwa, an fas a fas, nou kapav dir, dan Top FM, bien sir, e mo ti dir li sa lafer ki fer li apel enn zournalis enn sienn, e li dir mwa koumsa, be li dir mwa, mo le pli gran abwayer dan parlman. Mo dir li, kan to pe dir le pli gran abwayer dan parlman, li ve dir ki ou mem, ou nek koze, ou mem fer tapaz pli boukou. Me se pa lamem soz kan ou dir enn sienn. Li dir mwa, se lamem soz. Mo dir li, non. Al gete dan Bhojpuri, kouma dir sa. Al gete, kan bann-la dir enn sienn dan langaz morisien e dan langaz franse, ninport ki landrwa, kan li dir enn chienne, se tou enn denigreman ki deryer sa. Setadir enn dimoun ki ena enn lavi sexiel deregle, devergonde, et cetera. E li ti bizin, a enn moman done, mo krwar li dir sorry si sa inn bles nou. E vwala. Kanta taler la, ou ti ve dir ki zot pena drwa moral. Me la, ou pe koz enn zafer, enn langaz inposib pou bann dimoun koumsa konpran. Eski sa bann politisien dan gouvernman, dan pa MSM, dan MP, mwa, mo pa kone, MP, PM, MN, NL, sepa kwa, eski zot ena sa ki apel, kan ou dir le drwa moral, me eski li konpran se kwa la moralite? E pou reprann laparol d'enn gran lider politik a Moris, e enn de bann meyer premie minis ki nou'nn gagne, il est vrai, e Sir Anerood Jugnauth, li mem ti dir moralite pa ranpli vant. Me mwa, mo ti rapel li ki moralite pa ranpli vant, moralite, imoralite ranpli bann kof, ranpli bann kont an bank deor, dan bann pei deor, e bann kont fiktif. Ena mem bann patron de pres ki tap plin avek bann kont fiktif. Fode pa nou nom zot nom, zot pou rekonet. Dayer, zot pa ekout nou, biensir, nou pa interese, e nou pa kas latet. Vwala inpe seki ti ena pou dir, e nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi? Alo, wi, Dave sa, donn telefonn mwa la. Wi, Dave, kikenn inn explik nou kouma nou gagn ou lor lantenn, e pwiske li, mo krwar enn Kovilen ki enn ziris li osi, e li explik nou sa lafer la, e kouma ou la, nou gagn ou, aktielman la, depi ki ena bann sanzman dan striktir salaryal pou ena biento, dan bann larzan ki travayer pe gagne, dan seki nou apel saler minimum, et cetera. Antan ki enn om de lwa, enn ziris, e ou tre atase kouma enn militan revolisioner, kouma mo rapel ou, e ziska ler ou ankor defann lakoz ouvriyer, lakoz de bann anplwaye, de tou bann dimoun ki gagn persekite par le rezim ou kel ki swa. E dir mwa enn kou, kouma ou trouv sitiasion an seki konsern le saler minimum ki gagne, bann lavantaz e answit pe done, pe ale mem, e kouma ou trouve ou pou laklas ouvriyer, e fer mwa enn ti lanaliz, silvouple. Bon, premie zafer, tou sa ki pe gagne, ki an term minimum vital, ki an term saler, ki an term bann regleman de relativite salaryal, et cetera, se pa bann kado, se pa bann privilez, se bann drwa. E depi lontan, ti bizin, kouma dir, aziste tousala pou ki dimoun kapav viv desaman dan pei Moris ek enn saler desan. Donk, le problem, se ki, biensir, sa ki pe done, pe done dan enn kontex elektoral, e dan sa kontex elektoral la, boukou lamone pe sirkile, e kan boukou lamone sirkile, nou bizin realize osi, kan, kouma dir, dimoun la rant dan sipermarse, rant dan laboutik, et cetera, abe, li bizin, kouma dir, sarye so legliz dan kaba, e lamone dan tant. Donk, sa ki arive dan pei Moris, nou bizin get boukou zafer ki pou arive pli souvan. Apre eleksion, an term pri, an term landetman, an term devaliasion roupi, an term valer kas ki, kouma dir, rant dan pos travayer, be, travayer an zeneral, bann salarye an zeneral, be, pou soufer, pou soufer an term pey letid zanfan, pou soufer an term aste bann komodite, pou soufer lor tou nivo, lozman, et cetera. Le problem, seki arive, se ki ena enn gro problem de landetman osi, e sa pou pez apre eleksion, pou pez boukou plis dan bann mwa, dan bann lane ki pe vini, lor bann salarye an zeneral. Enn zafer nou met dan nou latet, se ki tou sa bann zafer la pe finanse pa par pos bann gran misie ki pe rod vot pou eleksion. Sa bann zafer la pe finanse par bann tax ki mete lor lamas travayer, lor lamas salarye an zeneral, atraver VAT, et cetera. E kifer bann gran dimoun, bann posedan, e bann dimoun ki kouma, bann klas ki, kouma dir, ena gran, gran antrepriz, bann kapitalis, et cetera, kifer zot pa pe plengne zordi? Me rapel ou listwar Moris o nivo tax. Enn lepok dan pei Moris, 30 bann ane, 35 bann ane de sela, tax tax lor bann konpagni 65 poursan. Li bese, li vinn 40 poursan ofil dezane, li vinn 30 poursan, li vinn 15 poursan, e la, li enn fason derizwar. Donk, ki ve dir, bann finansman ki, kouma dir, pe donn lamas, li pa sorti dan pos kapitalis, li sorti dan pos salarie la limem, atraver bann tax direk, bann tax indirek. Donk, le problem, mo sagrin pou pei la, dan sa bann lane ki pe vini. Antouka, li inportan ki ena enn solidarite, ki ena enn linite, ki ena enn nouvo lorganizasion, enn nouvo fason organiz kiksoz, pou ki travayer kapav fer fas demin, organiz li e kre rapor de fors pou ki bann la pa trangle li plis ankor pli divan. Sa enn tipe mo lanaliz zeneral lor sitiasion ki pe prevalwar. Nou pou gagn konm enn rezilta extreman danzere, pa korek pou bann salarie dan bann mwa ek dan bann lane ki pe vini. Vwala seki mo ena pou dir ou, Abid. Vwala, Dave, mersi boukou pou set analiz. Sorry, e nou ti, nou kestion, nou ti pou koz lor, zisteman, sa fer tir dimoun, tant dimoun, nesppa, ki lalwa dir, me Kovilen ki'nn intervenir, li'nn explik li, e mo kone li enn ziris, e mo pa krwar ki li exerse o baro, me selman li enn ziris, e de ce fait, nou profite pou nou koz avek Dave Ramano, le zenn om ki mo ti kone alepok, ki ti pe fer, kan ti pe ena lagrev me 75, grev de la fin, et cetera, dan legliz, pre Plaisance, mo bliye kouma apel sa parwas la. E se bien ki nou gagn li, e mo fini sial ou, e biento nou ena bann emision, e san dout, enn de se zour, Dave Ramano va vinn explik nou lasitiasion politik, ekonomik, sosial dan nou pei. Nou ena enn lot lapel. Alo? Alo, wi? Wa aleykoum salam. Mo pa pe tann ou bien. Kisannla? Ah, li pe rod enn tike. Ba, la kapav donn enn tike, enn tike metro. Wi. Vwala, mersi a sa oditer la, sa mwa, mo pran enn angazman avek momem, hein. Mo pa pou al fer okenn komanter lor misie Sudarshan Roshi Badin, ni lor Nandakumar Bodha, ni lor Dave Sanasi, ni lor Rama Valayden. Mo pa pou fer okenn komanter lor bann parti ki zot dir zot dan lopozision, dont certains sont sincèrement dans l'opposition, alors que d'autres sont des cover, zot pe efektivman, indirekteman, amenn kanpagn pou le MSM. Ena dimoun kontan anbras lame zot lider, ena dimoun kontan anbras lezot parti di kor de zot lider, me mwa, mo pa pou al rant dan sa bann diskision la. Touzour est-il ki li vre, ena enn sitiasion dan Moris, kot se a la popilasion pou fer la distinksion ant seki e vre e seki e fo, ant les chiffres et les faits manipilés par le régime, manipilés par bann swadizan gran, gran kominikater, e vwala, le mensonge inn vinn enn mod de gouvernman, donk la, li vinn difisil, nou ena enn lot lapel. Alo? Wi, bonzour, madam. Alo, bonzour. Bonzour. Wi, mo ti pou koz enn tipe lor sa, seki arive mardi Côte d'Or la. Yes. Sa bann swadizan lapolis an sivil. Yes. Ki vinn maltret dimoun koumsa. Enn zafer mo ti pou dir ou, hein, lalwa. Sipozeman, sa bann dimoun la, zot pa'nn deklinn zot idantite, zot an sivil. Right? Zot an sivil, wi, nou pa kone si pa lapolis mem sa ou bouncer sa. Wi. Ale, fer koumadir, misie Narsinghen, ti enn dimoun ti kapav defann li, dan li pe defann li, li bles enn dimoun tonbe la, kas so latet, sepa ki arive la. Ki pou arive la? Sa bann dimoun la, nou pa kone ki zot ete la. Sepa zot lapolis, zot bouncer, zot, Sa zot bann trafikan ladrog, kot ou pou al kone? Zot trafikan, exakteman, exakteman. Nou pa kone, hein, nou pa pe dir ki zot trafikan. Wi, exakteman. Me si, koumadir, si enn dimoun ti kapav defann li, dizon. Right. Ki ti pou arive la? Kouma lalwa ti pou interpret sa? Parski ou pe defann ou, ou pa kone kisannla ki pe vini pe trap ou. Ankor ena enn ladan ki met enn sapo avek enn jaket la. Mo dir ou sa, li, misie Bayami, mwa, mo a lexteryer. Sa bann dimoun la, zot ena sans dan Moris, zot kapav azir koumsa. Ou kone, ena lamor ladan, zot ti kapav trouv zot lamor, sa bann lapolis dan lot pei koumsa la, ou pa ki zot ete, ki zot ete. Zot ti bizin, lalwa, zot ti bizin vini, sa la, get sa, mwa, mo ena enn sign, mwa, mo lapolis, mwa. Ti bizin ena lapolis lor zot jaket, sepa kwa ki se swa. Get sa, ou pa pe fer zafer legal, ou whatsoever. Ou pa kapav pran dimoun koumsa. Ou pa kapav pran dimoun. E enn zafer ankor, mo dir, Wayabi, toultan nou dir, pa tou lapolis, pa tou lapolis. Wi, me selman, antan ki enn lapolis, kan ou trouv bann zafer pa legal, ou res trankil. Ou kelkepar, ou pa konplis. Biensir. Konplis dan sa, hein? Mo dir ou, biensir, ou konplis si ou pa dir nanye. Me se sa. Nou kapav dir ki tou lapolis pa parey, me selman kan, sepa ki sa. Bon, dan lakaz, si mo frer enn voler, mo res trankil, mo kasiet so defo, sa se mo problem. Me lapolis, li zire pou protez lapopilasion, li gagn peye pou protez lapopilasion. Me si, ale, mem si li pa parmi sa bann dimoun la, me li res trankil, li ferm so lizie, li pa trouv nanye. Me li enn konplis. Biensir. Vwala enn tipe, vwala enn tipe seki mo ena pou dir. Mersi boukou. Mersi boukou. Ena enn de bann pli gran servo di mond, ou de tou letan, dir, si ou asize, ou gete, ou pa fer nanye kan linzistis pe komet, ou konplis de sa linzistis la. Nou ena enn lapel, e donk, ena Einstein ki ti dir sa, ena osi enn gran lider, mo kapav dir enn gran sef spiritiel, enn gran, pou bann mizilman, Imam Hussein, li osi, li dir, si en face de l'injustice, de domination, de la répression, de fer lamizer a dimoun, et cetera, ou zis asize, ou gete, san dir nanye, ou silans, li enn form de konplisite extrem e ki ou bizin kapav dir seki ena pou dir. Ou bizin lev ou lavwa e dir seki bizin dir. Mo kone li difisil dan bann sitiasion de represion. E a Moris, depi 1971, desam 71, vini mem seki nou apel lezane de brez, e boukou bann militan MMM, ikonpri bann dirizan, ikonpri bann sindika, bann sindikalis, pardon, de la General Workers Federation, tousala inn soufer boukou, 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 ena inn fer 9 mwa dan kaso, san ki ena kes kont zot, sak 15 zour, sepa konbien zour, amenn zot dan lakour, fer zot renouvle zot, voye renouvle zot inkarserasion, e ena osi bann dimoun ki fer 1 an. Ena dimoun ki arete an desam, an zanvie, zot inn large an desam 1972. E sa lepok la, ti ena lasansir de lapres, sa lepok la, General Workers Federation ti interdi, sa lepok la, le MMM ti interdi, mem le sigle MMM, MMM, pa ti gagn drwa mete dan okenn lapres. Sa lepok, pa ti ena radio, ti ena zis radio, televizion di gouvernman, piblik, e sa lepok la, ti ena sa kantite sansir ki ou bizin pran ou lagazet. Se an 1974 ki, dan Koz Koze, boukou dimoun pa kone, dan koz koze, Béranger and Company, zot resi tir sertin lavantaz, setadir fer General Workers Federation so interdiksion leve, Le Militant so interdiksion leve. Nou ena enn lot lapel. Alo? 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 Non, bon, se pa posib. E donk, vwala seki ti arive dan koz koze mem ki finn resi, avek bann negosiasion ki ti pe deroule alepok, fode pa nou anbet noumem. Me finn, Bolo Ramgoolam ti aksepte e linn donn, linn lev linterdiksion lor General Workers Federation e pli tar, dan mem lane 74, linn lev linterdiksion lor Le Militant. Alo? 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 Wi, bonzour. Bonzour, Rajendra isi. Yes, mo pe, ale, nou ekout ou. Mo pe gagn call, mo pa'nn fer call, me mo pe gagn call ki mo radio pe call mwa. Me koze ou, koze ou lor mo radio mem la, mamou, ane, ou lor mo radio mem la. Koze, nou apel ou parski nou, enn afwa nou apel dimoun, bann asosiasion, par exanp, nou apel enn avoka, e ena dimoun nou apel zot parski pou donn nou enn eklersisman. Alor, explik mwa enn ti kou. Mwa, mo pou dir ou ki'nn ariv mwa soz, mardi le 27, kot zot ti aret kat dimoun, e mo ti laba, zot tap mwa enn bon kout dan mo lame, mo'nn al lopital, mo'nn ranpli form 58. Yer mo'nn al Moka pou met depozision, malerezman, mo pa ti ena enn avoka ar mwa. Demin, mo pou ena enn avoka, mo pou al met mo depozision. Sa ki'nn arive, li bien grav. Sa ki'nn arive, nou pa ti fer dezord, zame ki kouma minis pe dir, Teeluck pe dir, nou ti fer dezord, nou zoure. Manti. Kouma nou'nn ariv laba, ena lapolis an iniform, pa bann so bouncer, lapolis an iniform de, inn vini, inn ras tou sa bann bandrol la, plakar la, e pa ti mem ouver. Zot ti still roll. Inn rise, zete, Vela Kounden, bann la tir so semiz lor li, e mo fer rapel, sa bann dimoun ki ti pe deboute la, se senior citizen sa. Mwa mem, mo ena 77 an, mo ti pe debout laba. Mo gagn ankor la mem soz, Abib? Alo? Alo? Alo, wi, mo pe ekout ou, mamou. Tou dimoun pe ekout ou la. Wi, mo tann tik, tik. Ale, mo poz ou enn kestion. Ale. Ale, mo poz ou enn kestion tre sinp. Bann adverser de, bann dimoun ki kont les associations de la communauté tamoul, y compris Rann Nou Later, e ena bann la pe dir ki, anfet, pe donn zot enn later ki pli gran valer par milion pou zot mem gouvernman pou konstrir, me kifer zot pa ale deplase depi Redwir. Sa ki bann la pe dir. Ou, a sa kestion la, ki ou ti pou reponn ou? Bay Abib, mo pou dir ou enn zafer. Nou pa mem bizin gran zafer, nou. Sa Redwir Triangle la, ena gran meaning ladan. Bann premie Tamil ki ti desann, se bann premie Tamil katolik ti desann laba. Ena enn gran soz, li sinbolik pou nou sa. Apre, ena bann la dir triang. Triang la, se ena trwa legliz Madras laba. Ena dan Ebene, ena soz, e, anfin, ena trwa. Mo pa pe dir ou ki sa trwa kovil la, me ena trwa kovil fer form enn triang laba. Ena gran meaning pou nou sa. Nou, apre tou, sa ki li pe donn nou la, li pe donn nou so later la mor. E Redwir, li pli accessible pou vie dimoun. Wi, li dan le centre de Maurice, an fet, si ou get bien. Wi, li dan le centre de Maurice. E li fasil, nou gagn pli boukou transpor pou al laba. Me misie Jacknel pa kapav, so papa avek so inn donn sa later la, li vinn pran. Li pa propriyeter de nanye. Li pa propriyeter sa pei la, li. Nou ki propriyeter. Li lokater, li. Ler eleksion vini, li kapav, bann la kapav donn li kout pie ale. Enn ti kestion, silvouple. Rapel sa, sa. Enn ti kestion, enn ti kestion. Permet mwa poz ou enn ti kestion. Permet mwa poz ou enn ti kestion, silvouple. Wi, ba, wi. Wi. Ebe, li pe dir koumsa, so bann partizan pe dir, ki, be, pe donn zot sa later la, e pou kout, zot pou konstrir zotmem, kouma dir, gouvernman pou finans konstriksion enn batiman laba, e pou lakominote, pou gagn enn sant kiltirel. Li vre sa? Li dir, ou kone kiksoz dir, a kiksoz fer, li pa parey sa. Apre nou pa ale bouze la, so kote li ete. Nou rasinn dan Redwi. Nou pa ale al laba, kote ena lamar, labou, nou pa ale al laba. Dimoun kapav dir seki li kontan. Apre tou, eleksion vini, li kapav perdi. Tou sa bann parol la, ale sa. Ou mem Baya, ou kone. Dimoun ki promet, fer enn kantite promes, apre zot pa kapav gard zot promes. Li, mo kone sa, bann politisien toultan fer promes. Zot bizin met an ekri, zot signe. Pa nek dir. Apre, zot pa kapav fer. Nou pa bizin al laba, nou. Nou pa ale ale. Nou pa ale Hermitage, nou pa ale Côte d'Or. Parski sa zafer la pa bon ditou laba. Enn kantite dimoun, mo al laba dan Côte d'Or, mo manifeste ansam ar zot. Sa kantite freser laba la. Mo vie dimoun, mwa, mo ena 77 an. Ou, deza ki mwa, ou mem Baya, mo pa enn dimoun lasante bon. Voilà. Merci beaucoup, mon ami. Et c'était donc enn bann reprezantan de, comment ça s'appelle, Rann Nou Later. Et donc, nou remersie ou, ou konn bien ki notre soutien, personnellement, kouma radio kot mo travay dan Top FM, mo rapel, tou le dimans, nou la, nou. E nou pou kontigne la pou defann bann koz. Mwa, mo tez, li tre sinp. Bann la, le gouvernman dalor, inn donn enn bout later a lakominote tamoul pou konstrir enn sant kiltirel. Sa plas la inn deside par so bann sinbolism, par so plas dan listwar nou pei, dan listwar de limigrasion, bann dimoun ki sorti dan Lind, dan sid Lind, e de kominote tamoul e tamil, e tousala, ena bann mizilman osi ki gagn enn sant, me mo pe le dir ki pa vinn rakont zistwar. Le gouvernman aktiel, li koni kom bann pli gran, bann dimoun ki detenir le rekor an se ki konsern koz manti. Manter, manter, kouma mo kamarad ti pe fer lor lexpress.mu. E ou bizin pa bliye ki ce qui est donné est donné, ne peut pas être repris, a kondision ki ena enn diskision, si trouve kifer, ena enn rasionel, ena enn explikasion, e la, le benefisier satisfe. Me dan se ka presi, li paret ki pa kapav ena okenn negosiasion, se enn zafer ki bizin fer laba mem, pou tou so sinbolism e tou leres, e pa vinn rakont zistwar, al rakont zistwar bann dimoun ki gagn 300 premie arpan later dan enn, nou pran enn lot lapel. Alo? Habib, exkiz mwa ankor enn fwa, mo monopoliz ou lantenn, mo finn anvi fer le pwin de sertenn bann remark ki finn fer azordi. Se Kovilan de nouvo, hein. Yes. Donk, li bon ki lapopilasion retenir bann diferan propo, bann diferan kiksoz ki finn dir, komie dimoun ti ena dan sa fonksion ki ti organize dan Hermitage par le gouvernman. Ena Ravi Ratna ki finn dir ena 5000 dimoun, ena Mahen Seeruttun ki dir ti ena apepre 3000 dimoun, e yer, enn lartik ki finn paret par le ACP Latchan ki dir ti ena apepre 2000 dimoun. Donk, se enn kontradiksion, enn kakofoni ant zot mem, nou pa kone kouma pou vinn defann. Kan ou trouv Mahen Seeruttun inn pran Doreen Chakakuri pou vinn defann sa, fer enn konferans de pres inikman lor la, trouve ki, kouma dir, dife dan kan, pa pe kone kouma pou defann. Donk, se enn kontradiksion ant zot mem, mem si a vinn gagn 1000, 1500 dimoun, a tou kase dan tout Lil Moris, avek trwa organism ki finn donn later, setadir le Tamil Cultural Centre Trust, le Urdu Speaking Union e Hindi Speaking Union, trwa organism ki finn donn sa bann later la, le title deed, e setadir le bay ki finn signe, done laba, sa tigit dimoun ki finn ena la. E lot zafer, se ki kan Mahen Seeruttun pe dir li ti a kelke 2 met, e mo krwar mo bizin aste enn latres al donn li, pou li al mezire, parski li ti apepre 200 met pou vinn rakont bann bobar a la televizion e a la radio. Lot zafer ki tre inportan, e la, bann dimoun ki pe ekoute, mo pou dir li kare kare, Renganaden Padayachy, Renganaden Padayachy, le minis, mo dir li fer tre atansion, so bann langaz ki li pe servi, li pe distort bann facts apre enn reynion ki finn ena o siez de la MTTF. Pe dir fer bien atansion avek le konser de L'Express e Nad Sivaramen. Zot fer tre atansion bann zafer ki zot pe dir sur la presse pou met dife dan sa pei la. Zot pran zot responsabilite, ki Renganaden Padayachy asim so responsabilite, parski pou distort facts, bann zafer ki finn dir, li tre, tre danzere. Donk, li fer tre atansion a seki li dir, parski lot zafer, seki mo dir, ou kone, ena sertin dimoun ki, mo pou dir li ankor enn fwa, pran bann ti kopin, ti kopinn, met dan bann organizasion, e apre al fer parti dan enn institision banker, dan so sousol, be sa bann kalite malproprete la ki deroule dan Moris, mwa, mo pa'nn grandi koumsa. Me mo dir Renganaden Padayachy, ankor enn fwa, pe inport kisannla ki dan nimero 13, swa li, li dan nimero 13, but I will show you of which metal I am made of. Sa seki mo ena pou dir li. Voilà, mersi boukou. E mo ti pou zis dir mo gran ami e ansien, mo kapav dir, pa koleg, me konfrer, Nad Sivaramen du groupe L'Express. E lapel? Be nou pran lapel apre mo koz. E mo garson, bizin kone lapel. Dir mwa wi, apre dir mwa non. Dir mon ami, gran ami e ansien koleg, mo'nn travay dan group L'Express, nou isi a enn moman done, e nou konfrer depi enn bon bout tan, e mo dir li, ant le pouvwar, ant le pouvoir réel et le rêve du pouvoir, ena enn dekalaz ant lakoup ki dan lekel ou pe bwar lever, sa ver la, ek ou labous, ou lev ki bwar li, ena ant seki konsern pouvwar politik, kapav ena enn lemond de diferans ant lesiel, later. Ou konpran ki mo pe dir ou? Par kont, mo kapav dir li, ant Moris e Washington, e osi ena enn long distans. Donk, pa tro krwar ki le MSM pou regagne, e pa tro krwar ki ou plim osi for ki ou kapav desir ninport ki dimoun. Me ena bann dimoun osi ena bann plim. Ou konn bien ou ki mo pe dir. Mwa osi, mo ena lemwayin pou kapav, me mo pa pou fer li pou lemoman, me selman pa vinn ekrir bann zafer ki fo. Pa vinn fer bann manipilasion de sif e de fe. Pa vinn fer bann argimantasion ki baze sipozeman bann kont-argimanter e selman ou twist li. Zot twisting, kouma dir, ou tourn li dan enn manier ki li servi ou e ou bann nouvo kamarad ki trouv dan lepouvwar. Fer bien atansion, mon cher ami, sa enn zafer li pa pou bon pou oumem. Zot pa pe gagne eleksion, ki ou fer lerla? Si demin gouvernman, sa gouvernman la pa eli, be ou ki ou fer? Ou pa pou al lanbasad Ozetazini, a Washington. Si demin, pa mwa ki dir sa, hein, e tou dimoun kone sa. E anplis, et agwa, sa osi ena so dezavantaz ladan, kan ou enn agwa, hein, fer intermedier pou marye de dimoun. Donk, ou konpran ki mo pe dir ou, ekrir seki ou anvi lor lagazet, e mwa, mo pa kas latet, mo pena bann kastrol deryer mwa, hein. E de toute fason, ou kapav ekrir seki ou anvi, me selman mo pe dir ou, fer bien atansion, mon cher ami. Mo touzour konsider ou kouma enn kamarad. Lot zour ti ou laniverser, nou'nn avoy ou enn mesaz spesial a vou. Me mwa, mo pe redir ou, fode pa fer sa. Nou ena enn lot lapel la. Mo garson, ou pa kapav zwe koumsa. Tou kou enn lapel la pou kone ki ou peze li. Li terib sa, hein, mo krwar natirelman pou dakor ar mwa. Donk, vwala, mo pe dir ki fer bien atansion, pa krwar ki le pouvwar li eternel, li permanan, il n'y a pas de pouvoir éternel et permanent, sauf le pouvoir de Dieu, le pouvoir divin. Me mo pa krwar ki le gouvernman an politik ena enn, kouma sa apel, ena enn le pouvwar ki permanan. Ou ena enn manda 5 an. Me apre 5 an, ou bizin swa ale, swa reste, me ou gagn manda. Ale ou gagn trwa manda, Sir Anerood Jugnauth inn fer konbien manda? Me rien n'est éternel. Li gagn bate an 95, 60-0. Vre pa vre? Li revini selman an 2000. Right? E ou bizin konpran ki pouvwar, enn zafer, li sap dan ou lame, li ale, se lapopilasion ki deside. Si li trouve ki ou, ou pe fer ou travay bien, li kapav redonn ou, oubien ena bann lezot grabiz, bann lezot defo, bann lezot erer, ou kot ou fote, li kapav pa donn ou. An 95, Sir Anerood Jugnauth ek so gouvernman, ikonpri MMM ti dan gouvernman depi 90, me le taux de chômage ti tre ba, le taux d'inflation ti ase kontrole, me an 95, lapopilasion morisienn inn zet le MSM ek so bann konpagni, inn zet zot par enn deziem 60-0 dan not listwar elektoral e politik. Ou bizin pa bliye sa. Ki pena nanye ki kapav fer ou res akrose o pouvwar, fer ou anbet dimoun e toultan ou kouyonn, kouyonn dimoun, ou res o pouvwar par eleksion, e ou pa kapav ranvway eleksion non pli, e ou bizin konpran tousala, get sa, Seewoosagur Ramgoolam. Ki kantite linn lite, linn partisip dan lalit politik, il est vrai, apre enn sertin letan, li finn rant dan Parti Travayis, li finn partisip dan lager pou gagn lalit, pou gagn lindepandans. Ti ena bann frer Bissoondoyal, ti ena Sir Abdul Razack Mohamed, et cetera. E zot inn gagn lindepandans. Pei la pa'nn dirize kouma bizin, selon tou dimoun inn remarke. An 82, li gagn bate 60-0. Ou imazine? Se sa, lapolitik a Moris, e se sa seki fo ne pa oubliye. Bann zenn ki lor zot portab, katalak, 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 e zot tike, zot fer sa, zot fer, zot vinn siper-ero, zot vinn, pa kone mwa, Ronaldo, zot vinn akter, zot vinn aktris, zot vinn bann gran personalite, me sa lor Facebook, li lor rezo sosial. E pa bliye ki kan ou zwe Monopoly, ou kone enn zwe ki apel Monopoly, e be ladan ou kapav ena 10 milion roupi an papie avek ou, me li pena okenn valer sa. E li parey koumsa, Facebook li kapav inportan, me Facebook pa kapav fer gran kiksoz, ena boukou kiksoz ki li kapav inflianse, me ena kiksoz ki li pa fouti fer nanye. Si lapopilasion deside ki li pou sanz gouvernman, pa bann kelke dizenn peye pou dir ki gouvernman la bon, ki pou fer gouvernman gagn so eleksion, hein. Fode, nou bizin ena ladoz. E li parey kouma enn kouto, e ou kapav koup boukou kiksoz ek sa, manze, ou koup dipin, ou whatever, me ar sa kouto la, ou kapav touy dimoun, ou bles dimoun osi. E Linternet, le rezo sosio, et cetera. E li koumsa, hein, ki nou pa kone ki ler inn arive, mo get enn kou, parski mo krwar nou pe ariv ver lafin de lemision, mo get enn kou, hein, e parski mo bizin get mwa. Ah, li ena ankor enn dizenn de minit pou nou ale, e nou met enn lot lamizik. Rann nou later, rann nou lamer. Rann nou later, be rann nou lamer. Rann nou later, rann nou lamer. Lepep Moris bien, bien ankoler. Pran zot kanon, ris zot kales, aret explwat nou bann rises. Rann nou later, rann nou lamer. Rann nou later, be rann nou lamer. Rann nou later, rann nou lamer. Lepep Moris bien, bien ankoler. Pran zot kanon, ris zot kales, aret explwat nou bann rises. Angle, Franse ek Amerikin pe pran nou later pou zot dibien. Sou pretex defans ek meteo, zot okip Tromelin ek nou Diego. Rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer. Lepep Moris bien bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret exploat nou bann rises. Bann Sovietik ek Sid-Korein pe pran nou lamer pou zot basin. Ar nou bann bank, zot pe fer piyaz. Me lotorite pa mem santi loutraz. Rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer. Lepep Moris bien bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret exploat nou bann rises. Inperialis, ouver bien zot zorey. Lepep Moris ape sonn so revey. Losean Indien pa pou Eropeen, ni pou Sovietik, ni pou Amerikin. Later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer. Lepep Moris bien bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret exploat nou bann rises. Pep Indien, Seselwa, Komorien. Pep Malgas, Renyone, Morisien. Tou bann zanfan nou losean, kouma enn sel vag, bizin balie bann souser disan. Rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer. Lepep Moris bien bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret exploat nou bann rises. Rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer. Lepep Moris bien bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret exploat nou bann rises. Vwala, nou finn tann enn tre bel sanson angaze ki'nn ekrir, si mo pa tronpe, anfin, mo memwar fatige, fer erer, Rann nou later, rann nou lamer, mo krwar se Rama Moonoosamy ki'nn ekrir sa, e ti sante sa dan lepok Group Kiltirel Morisien, ki ti enn organn mizikal, setadir enn group, e parey kouma Soleil Rouge ti group de MMSP, de Dev Virahsawmy, defin, regrete Dev Virahsawmy, e nou ti kree Group Kiltirel Morisien, ti ena Odile Chevreau, ti ena Rama Moonoosamy, ti ena Gom Sadien, ti ena Sarojini Srinivasen, ti ena Fanfan, e ti ena Sylvain Tignen, biensir, ti ena momem. Anfin, mwa, mo ti pe sante, mo ti pe zis fer prezantasion. Me touzour est-il ki se enn kiksoz ki nou bizin pa bliye, e sa bann sanson la inn kontribie pou konsiantiz lapopilasion, pou explik dimoun ki kalite problem zot pe viv, pou fer zot konpran kel e lorizinn e lekoz de sa bann problem la, e bann sanson angaze inn ede pou fer nou pran konsians, ki li lor Diego, ki li lor Chagos, ki li lor Palestinn, ki li lor lanvironnman, ki li lor nou resours marinn, et cetera, et cetera. Rann nou later, rann nou lamer, selon sa sante la inn dir. Donk, nou fer ou rapel ki merkredi, se Zahira Radha ki pou retourn, donk, li ti gagn problem de sante, pa erezman, e li pe repran merkredi, e lerla mwa, vandredi ki mo pou retrouv ou, e mo fini avoy enn invitasion a enn depite, a enn kandida MMM, ziska ler li pa ankor reponn mwa, li napa de tan pou abim mo sa, biensir, enn ti zournalis, e li, se enn gran peto. E se pa grav, si li pa'nn rann mwa repons ziska tanto, me sa kandida MMM la, mo pa pou invit li, e zot a gete ki zot pou fer, mo pa atase avek MMM ditou pa. Si zot gran nwar asterla mem, zot koumans fer feze asterla mem, me demin kan sa boug la ariv o pouvwar, li vinn minis, me sa pa pou zwenn li zame. Nou ena enn lapel. Alo? Bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Bhai Habib, mo fer enn referans Ou kone eleksion parsiel, petet ou kone eleksion parsiel nimero 5, 1975. Nimero 5? Non, 1970. 70, sorry, sorry. 1970. Le 21 septanm. Bien fer, ou koriz mwa la. Wi, 70, la, hein, Dev Virahsawmy ti 70, wi, 70, kot Dev Virahsawmy ti kandida. Right? Me sa mo dir dan politik, tou posib e tou inposib osi. Wi. Fode pa ki va dir, nou dir sa mo pasion sa, sa mo siez rezerve, garde, boulone, non. Right? 1970, kan ti ena eleksion parsiel, Dev Virahsawmy eli antan ki enn kandida MMM dan nimero 5. Wi. Me sa mo dir ou, fode pa ki Pravind Jugnauth pran tou pou larzan kontan. Li pa kapav pran tou pou larzan kontan. Get la, la, 18 a 25 an, pe donn internet gratwi. Li tous anviron plis ki 100 000 zenn. Bon, dakor, korek, me aster, konbien, dan tou lakaz ena internet, wi, non? Me mwa, mo ti pou prefer ki va dir, li bes tou dimoun ki ena internet kot li, bes so tarif par 50 %, zot tou benefisie. Parski pa zis sa zenn ki 18 a 25 an la ki va dir, zot kont Morisien. Nou osi nou kont Morisien. Nou osi nou kontribie dan lekonomi Moris. Nou osi nou kontribie dan MRA pou pey bann minis zot lapey. Nou larzan ki pe fer sa la. Yes. E, alo? Wi, wi, nou tann ou. Wi. Me samem mo pe dir, get 82, inn gagn bate 60-0. Me Pravind Jugnauth bizin pran sa kont, parski li pe vini la. Eleksion 2024. Yes. Li pe vini la. Fode pa ki li dir ki va dir li pe gagn 4 a 14. Atansion. Sa enn dialog sa, 4 a 14 la. Boul inn vire la. Li pa pou kapav. Mersi, Bhai Habib. Mersi ou mem, e nou pa tro lwin pou al terminn nou lemision. Si ena enn apel la, mo zis fer enn ti referans. Eleksion parsiel 1970 dan sirkonskripsion nimero 5, Pamplemousses Triolet, kot Sir Seewoosagur Ramgoolam ti so fief, e le kandida de Lalians Parti Travayis, PMSD e CAM, ti gagn enn bate bef, ti ena 5000 vwa dekar ant leli, setadir Dev Virahsawmy, e le kandida de lot, de Lalians. E selman seki inn arive, so konsekans finn inpe dramatik, mem trazik, enn sertenn fason. Apre eleksion parsiel e apre la defet a leleksion parsiel de 1970, setadir septanm, 21 septanm 1970, e so konsekans, se ki gouvernman dalor inn aboli parsiel. Zot inn aboli parsiel e zot inn ranvway eleksion zeneral, e sa ki fer ki an eleksion zeneral, li ti bizin fer an 72, 5 an apre 67, li fer an 1976. Finn ena enn lot eleksion, mo pa koz tou, ena enn lot eleksion parsiel an 1989, dan sirkonskripsion nimero 15, apre la demision de Ivan Kolenderu, ki li ti tre nob seki li fer, bannla ti, li enn mazistra, enn mazistra ki de lakour de distrik, mo krwar de Flacq, ti donn li enn sign sa, enn form pou paspor la. Me li signe, finalman, boug la inn tom laba, boug la inn tom dan bann kalite bann koripsion, bann detournman de fon, et cetera, et cetera. Ala bannla tir sa dosie la, dir, "Ay la, Ivan to pa ti sign so papie," li pa koz sa mazistra la, li dir Ivan. E Ivan inn al demisione, inn amenn kanpagn, e Ivan inn perdi, e se enn kandida di MSM ki inn gagne, e Sir Anerood Jugnauth alepok ti fer enn lapel extraordiner, presan, espesial a bann mizilman, a bann Morisien de fwa mizilman dan nimero 15, li dir zot, "Vinn ar mwa, mo pou ouver laport, mo isi." E sa eleksion 89 la inn amenn finalman lalians, retour des frères ennemis, lalians ant MMM e le MSM, E mem si Paul ti an minorite, li ti rod al fer lalians ek enn, mo panse ti ena enn kouran ti anvi fer lalians ek Parti Travayis, e dirize alepok par Sir Sam Kramoulel, e li, li finn, lamazorite inn emerge dan MMM, e ankor avek sa sitiasion ki'nn arive dan nimero 15, e sa inn pous ver lalians ant le frer ennmi, ant le MMM e le MSM. An 1999, ti ena, apre, ti ena eleksion parsiel dan nimero 20. E dan sa eleksion parsiel la, e se le kandida di Parti Travayis, PMSD, ki'nn gagne, me dan eleksion 2000, zot inn gagn bate 57-3, mo krwar, swa 56-4, et cetera. Donk, tousala bizin gete enn zour. Mo krwar enn zour nou bizin fer enn, rod enn istorien vinn explik nou, lane par lane, tou bann eleksion parsiel ki finn ena dan Moris apartir 1968, lindepandans, e bizin osi vinn koz lor bann diferan eleksion zeneral ki finn demarke, ki finn kree enn lot sime, ki finn boulvers le peizaz politik e ki finn, par exanp, 60-0, enn zafer zame, pa ti pe atann sa, sa. Mwa, dimoun ti pe krwar 60-0, ape difisil. Mo krwar inn ariv ler, non? Inn ariv ler la. Mo bizin aret par la mem, efektivman, e inn ariv 15 er, e nou donn zot randevou lor moradio.com, merkredi, pou Plein Feu sur l'actualité, e li pou anime par Zahira Radha, ki nou swete ki li repran so lafors, e apre sa period kot li pas enn tipe dan moman difisil avek lasante, pa grav, me kanmem. E mwa, mo retrouv ou vandredi pou Vandredi Politik, e answit, dimans prosin, nou espere ki tou sa bann ti problem la va rezoud. Mo prezant mo eskiz a tou lemonn, parski enn ler sa fatig mwa terib, kan ena bann ti problem parey, mo pa pe dir ki entel an tor, oubien entel pa an tor. Mo pa kouma bann la, pa mwa a dir sa. Non, mo osi mo aksepte. Tousala nou parti, fer parti de nou travay, hein, mo responsab osi. E la, se enn dimoun pe telefone la. Se ki sa? Alo? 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 Non, se avek ou, nou pe zwenn lafin, la, pa grav. Nou va pa diskite. Donk, vwala, nou aret la mem e nou donn ou randevou dimans prosin. Mwa pou retrouv ou vandredi e merkredi, randevou avek Zahira Radha. E samdi, se Kovilen ki fer enn emision ki dekriptaz, dekodaz. E li fer enn samdi e li kontigne fer samdi, lot samdi egalman. E tre prosennman, nou ena osi posibilite ki nou ankor pe travay lor la, fer enn emision dan mardi egalman. Alor, bonn kontiniasion. Letan e bo, mo panse, atraver Moris. Donk, profite, al fer enn ti letour bor lamer, me touzour pran tou bann prekosion ki bizin, pa bizin bwar e kondir, ou kondir, me ou pa bwar, e ou bwar, ou pa kondir. E osi, fer atansion lor sime, pa zis lalkol, hein, atansion. Pa zis lalkol ki koz aksidan. Mo get enn statistik ki dir ki dan 98 aksidan fatal, ena zis trwa ki lie direkteman a lalkol. Donk, ena exe de vites, non-respe de kod de larout, double lor laliny blan, anfin, enn seri bann problem. Lalkolism o volan, so konsekans an term daksidan de larout, aksidan fatal, mo redir ou enn lepok, ti ena enn sif de 98 aksidan fatal, ladan ti ena zis trwa ki lie direkteman avek lalkol. Alor, pa nek pran tou met lor lalkol, ena bann lezot fakter, e bann lezot fakter la pli inportan. Par exanp, enn dimoun pe roule, koumadir li pe fer rali, sa vites li ale la, li fas a ou, sa, zoum, koumadir ou loto tranble. E ou imazine, enn bis, bann gro kamion, bann pwa lour, bann vann, bann gro kat-kat tourne, bann tipti kat-kat, nanye ditou la, bann bel zafer la. Me tousala, li fer bann dimal, sa, bien, get bien, pran prekosion e... Alo? Wi, Mo Radio, silvouple. Wi, Mo Radio, sa tou, nou pe al termine la. Sa fer enn ti intervansion? Wi, bien sir, mon ami. Isi, tou li bien lib isi. Alezi. Mo ti anvi koz enn zafer, mo pe lir Lagazet L'Express gramatin. Mo pe trouv le minis Padayachy, li fer enn deklarasion par rapor a enn koze ki enn dimoun inn dir yer laba, dan Federasion Tam Tamoul. Wi. Ou kone, se enn dimoun aze, li rod dir politisien. Li, wi, dir politisien, patriarki pe servi sa, li pe, kouma dir, anplifie laenn kont lakominote tamoul. Me li bliye limem ki ena enn ta lakont dan so lame, limem ki li frekant kovil pli boukou ki tou nou. Nou pa frekant kovil kouma li frekant kovil. Me seki mo ena pou dir, mo dir misie Padayachy, avan, mwa, kone mwa, mwa enn militan du group Rann Nou Later. Depi komansman nou ladan, mo dir mo non, mo pe dir Alain Soubeng, mo pa per personn. Wi, alezi. E mo pe dir ki misie Padayachy, li ti lans enn menas, li ti dir, de zour avan ki nou al dan sa manifestasion la, li ti dir ki pou, si bann dimoun, ki pou fer so fonksion mem ek 20 dimoun, si dimoun pa vini. E si dimoun pou vini pou manifeste, e li, dimoun pou, zot pou gagn bate kout baton. E li finn met so menas an aksion, seki finn arive, finn arive, li bizin pran lantier responsabilite. Mwa, mo pe dir li, misie Padayachy, ou pran ou responsabilite. E ou pou bizin vinn reponn devan lalwa, pe met tou kalite kes. La, zot pe al gete, selman sa la manifestasion wit dimoun, nef dimoun ki misie ete la, selman li legal, li pa legal. Ale, al gete. Nou isi, nou ena avoka, nou isi, nou ena bann leziz dan nou lame, nou kone ki nou pe fer. Me pran zot responsabilite vizavi listwar. Zot finn fer land grabbing, zot finn fer expropriasion terin lor ledo lakominote tamoul, e nou, nou pou revandike, lakominote tamoul napa pou aksepte sa. Nou pou revandike ziska nou dernie gout disan. Mersi, misie Abid. Mersi, mo ti pou zis dir enn zafer lor misie Padayachy. Misie Padayachy, petet ou dir mwa ena enn kantite lakord, bann ki mete, bann dimoun mete, se mem, ou al Ajmer osi, ou bann zafer ki vini, wi, wi, ena dimoun mete. Me misie Padayachy, kan li ti an Frans, parski li franse, il aime bien la terre française et il aime bien tout ce qui est français, bien sûr. E sa lepok la, mo kone pa li ti met bann brasle, bann kiksoz, mo pa kapav dir ou. E, me misie Padayachy, lafason ki ou'nn azir, be, mo pa kone, mo fer ou, mo donn ou, ale, nou donn ou, mo pa dir sa la. E nou ena kikenn pe apele la. Alo? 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 Non, kan ou pez enn zafer, ou mal peze, sa ki arive. Donk, vwala, nou finn ariv alafin de nou lemision. E Sorry, mo konversasion koupe avek. Ale, kisannla? Souben, Souben touzour. Ale, Souben, nou, non, li koupe, wi. Be nou pe bizin arete osi, la, li fini depas 3 er. Wi. Be nou a koze enn lot zour. Ale, mersi, hein, ale. Ah bon, bonne continuation sur moradio.com, ena lamizik ziska 24 lor 24, e nou dir azot, be, bonn debi, kouma nou dir sa la, sa dernie 4 er tan, 5 er tan de soley ki pou ena, e profite, e nou a zwenn vandredi prosin. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Boko rekin pe fouy lamer, rekin lasie, rekin feros, zozo feray ki kras dife, bat so lezel lor nou lesiel. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel